نتوسل بالحباب والبتول المستطاب والنبي ثم الصحابة فعسى دعوة مجابة Singapura, ake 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 Singapura, ake
Sing boten kula-kula sedanten itung terutama
iman wal Islam. Salawat beserta salam marilah kita curahkan kepada baginda kita Nabi akhir zaman, yakni Habibina wa Syafi'ina wa Maulana Muhammadin. Mamang-mamang tete-tete yang mamang-mamang tete-tete sing kula hormati, mang teh kula pernah ngarum kebersihan itu sebagian dari iman. Allah subhanahu wa ta'ala demen di uang bersih dan uang tukang bersih. Inna Allah la yuhibbu mutatahhirin. Mamang-mamang tete-tete pengen di demen ini Allah, pengen buatan maka dari itu jadilah wong sing bersih dan wong tukang bersih. Ana latar belok sapu, majelis belok sapu, di pel aja bejojong-jojong. Sapu pengen berubah master. Assalamualaikum.